Siempre people is smiling in Estados Unidos, and life is beautiful, cooking libertad. But I remember siempre friends en la vida mexicana, más que nada, una chica como es. I did it all with Maria Showgirl, amor mexicano. We dream tequila, palamos, but after all, tortura. Hasta la vista, I said, now you're away from me. You're far away from me. Ooh. I love you, baby. Визирунаки, визирунаки, смотри, зеленый, красный, оранжевый, цвета радуги, выучи, заучи, брат, не... Удачи! О, брат, опять ты, подходи, тарелки, тарелки, ты, подушки не надо, тарелки бери, вкусные, хорошие, эсса, вообще великая, ты бери, попробуй, смотри, ризнакелеровый, самый, самый, ну чего ты, что ты начал, что угодно? Дорогий мій, любий, брате, привіт! Вітаю тебе щиро! Дивись, які рушники для тебе! Знайоме обличчя, подивись на нього. Це ж молодий Шевченко. Ти впізнав його? Якщо ні, то приходь до нас в італіянське місце, де ми проводимо. Брате, а може чекай! I love you, baby! Наина!